Çiğdem ame. Azî qida. Vatêne ke çayır çimen geze geze. Hînî yo? Çayır çimen geze geze, oy. Ya ma qa mi nêva tirkî vajê. Mi va ke qese yanî. Çira hîn vatê, he? Ma çayır derime, çemen derime. Hînî yo? Xo rê ca bi ca cêreme. Nika kot derime? Vaje ala. Vaje. Vaje, vaje. Suka İstanbul derime. Suka İstanbul çik a ya? İstanbul zaten İstanbul o ya. İstanbul. Suka İstanbul çin a. Suka İstanbul esto. İstanbul esto, ma ewro dewanê İstanbul ser cêreme. De hadi bêrê ma şîme. Ye, nê, selam ci dime, weşîye biwaşîme. Ya ma ewro İstanbul derime. Heya, vatêne şodir ma be xêr, şan de ma be xêr. Selamê to nêxelesîno, waya mina delal. Ya de xo mey delal, roja şima xêr bo. Ma ewro İstanbul derime, dewanê İstanbul ser cêrenime. De hadi bê ma şîme. Selamê ma mexeleşîyo, yê sima kî. Ra pers ke. Aha. Bêra. Kam ra? Vinde. Axa o, no axa o. No axa o. Ha, axayê min o, axayê min o. Axayê tu yo? Axayê min o. Heq to rê verdo, ma tu çik a. Kay bike, cîgeram, kay bike, fek piro de. Heya, qey kay nêkerî ma, hênî yo? Heq do ma, ma kî xo rê kay bikerî, hênî yo? Kay bike, qida. Hala bota şo, bota şo, bota şo. He, to rê tirkî kilam, to rê tirkî kilamî vajî. Ya ez arebe cên şon. Gunekar o, gunekar o, gunekar o. Sima, sima kilame. İlhan, araba gitti. Araba gitti. Bakır roseno ma rê, ha. Tamam. Ez kevokim vay vay, kevoka şinim vay vay. Di ser bana bin bana, ez dixwînim vay vay. Merhaba, ma delalî, mîkrofon onca mi dest der o, fetelîme, meymanîye keme. Ewro kot derime, ma ewro ameyme suka İstanbul, îyê ke İstanbul der ê, îyê ke kesetîye welatê xo oncenê, îyê ke xerîven kenê, îyê ke Estemol de gureyêne, manenê. Ma vake ke tenê kî yîne de zonê ho ser qesey bikerîme, ala yî ma rê se vanê. Timatim dewe nêbena. Heh, pers. Ma ve xêr dî. Ma xêr ve selamet, sima xêr amê, çimo ser amê. Xêr de, sima kî xêr bibêne. Ma önce van Bismillah, ya Allah, ya Muhammed, ya Ali, wena başlamış kime. Heq rajî vo. Heq rajî vo, va hên vo, qewul vo. Wesa se kena? Teşekkür ken. Heq to ra razî vo, sima weş benê, sima rê teşekkür kenme. Ma rindî be, ma weş be. Çok şükür. Sima ke rindîye, sima ke weşîye. Oğlum ma rindik nîme, rindik vajîme. Heq kêmîya sima ma nêdo. Ê sima kî, ê sima kî, ê sima kî. Namê mi Zekî yo. Ez Erzurum Xinis ra gomî Dewrşelî, tornê Dewrşelî yanî. Sare û çimunê mi. Koka mi Tuncelî dewa Pîle ra, ma Kurîstan me. Ya. Kalk ez lazê babay, baba lazê Husên, Husên lazê Mawalî, Mawalî lazê Dewrşelî yo. Ma ewikî, kîrya to kî musayîme, sare û çimunê ma ser. Ya. Ha, kalkê mi Dewrşelî Dêsim de medres de wendo, yanî unîversîte de wendo. Kalkê pîl ke amo kîstene, maye de gureta, artık o sire ke gavîyo ke çikî bî bar kerda, şawirtê Talvo. Talvo o sire jü dewe da ci, kalkê mi Dewrşelî uza mendo, mendo. Yanî medres ra vecîyo şîyo uza. O çax ra na çax, ma uza rê. Na het, o siro ra na siro, ho rê şîyo uza, terkito şîyo uza maneno ya. 35 serrî ke ma İstanbul derîme. Ez bi xo Şişli Etfal Hastanesi bîyan emeklî, 27 serrî uza xebitîyane. Heq to ra razî bo. Sağ ol, teşekkür ken. Çok şükür. Ha, çiran ola, çê mi kî ana o. Çê to kî daza o. Ya. Heq to rê ve xêrlî kero. Ya, bira kî ha uza ro destê xo dîya. Ma yeme, apo. Ma qesey bikerîme qedayê to. Ma qesey bikerîme. Ya, nika timatim sona welat yena, an jî nêsona? Wele serre dide de reyan soyim yan nêsoyim. Bese nêkena şêrî ya. Xayrî uza bon kulî satî we çî nêmendo. Ya. Kesê sima çin o uza? Esta, akraba ma esta. Ya. Esta. Welat, welat şîren o. Welat şîren o ma se kime. Nêbeno. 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 Uza yê, hewa uza yê. Ê ma tabî. Eynî zaten o hewa o ax o, başka çî çin ê ma. Nika apo, apo mino delalî, pîro mino delalî, hên vajîne ti cao de giran ra wa. Rica ken. Nika zonê ma ser se vana? Ma zonê ma çi pers kena cewabê to bidîne. Zonê ma ser. Seba zonê ma. Seba zonê ma. Zonê ma rind o. Her kes. Ma bername virazeme, sima zonenê ya, timatim ma şêr kenê sima. Her kes zonê xo qesî bikero, çê xo de dumananê xo bimusno, ne mutlu. Pers kerd, qeda to. Duman mesela tornê mi esto, zonê ma nizano. Pîyem, anîya xo biçarne ha. Tornê mi esto, zonê ma nizano. Ma kendî kî nimuseno. Ama gere bimuso. Ya. Gere zonê xo qesî bikî ma. Eve can weşîye, ey. Sağ ol. Teşekkür. Înşallah ke ana zonê ma rindek, înşallah, zonê ma tenik, înşallah, werte ra we nêdarîno. Înşallah. Hayat boyunca nêdarîno we. De haydi. Erzurum, Xinis rê honde dest kon selam vurusîme. Wes û war be. Sağ ol, teşekkür ederim. Kêmanîyê sima nêdo anîya. Gelê xo kî. Muhammed Yali. He, ti Qasim a. Namê Pîro Qasim vanê zonê ma. Sare û çimunê mi ser. Ez zî Karançko ra vizêr perê tu gom meyim de bîya. Heya. Lêw dewa ma der a. Heya. Ez zî Kurêsiz a ne. Heya. Çê Alîyê Mistefayî ra ne. Ha, sare û çima ser. Soyê ma Tuncelî ra amo, dewa Pîle ra amo. Amo Erzincan. Heya. Erzincan nay kî îşte şîyo Xinis, Tekman. Tuncelî ra vejîyê şîyê Erzinga, Erzinga ra vejîyê şîyê Xinis. Xinis ra vejîyê ame Estemol. No çi hal o, no çi miz o, no çi duman o. Apo ti kî xêr ama. No Tuncelî ra, ha, xêxê Tuncelî. He. Wey, hasa, hasa xêx nîyo. Nê apê mi rê hên mevaze. Ez dewa Pîle ra. Ha, no kî dewa Pîle ra. Aha, miletê dewa Pîle dormê ma gureto ya. Anîya xo biçarne. Kele Duzgin bo, kele Duzgin bo. Ha, kele Duzgin bo. Se kena? Sağ ol, wes o, tu wes o, çi da rind a? Heqa sikir, ez kî wes o, ez kî rind. Lê mi sima dest o. Ma sima dîme. Kam zewejîno? Ap zewejîno. Tu ve Heq kena. Ma çi? Ke sima cênike dîya? Cênike. Kerem ke, kerem ke. Sahibi. Ka sima cênike dîya? Nê, oğlu çîna. Çîna? He. Tu ve Heq kena. Cênika xo merda. Ma jê cênike bivênîme ha. Xêr a. Ya xêr a. Ya. Hadi. Hadi, oxirê xêr bo. Namê xo vaze so. Namê mi Qemer o. Qemer o. Qazançê ra no. Ha, Qazançê ra. Sare û çimunê mi ser, oxirê xêr bo to rê, apê xo de. Însanê ma nîyo dönmüş bîyo. Nê, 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 hên mevaze, hên mevaze, hên mevaze. Qida, ala bê na het, bê na het, bê na het, ha. Ha. De vaze, derdê to çik o? Ti ra mi birna, derdê to çik o, vaze. Ya çok şükür ki to ama ortê qomê ma, miletê ma, zonê ma, ma vîr ra mesêro. Gencê ma bimusê, soyê xo înkar mekerê. Înşallah, ya. Ma kulî kî aynî soyê, neslê ma jû yo, pîrê ma jû yo, înqirarê ma jû yo. Heq kêmanîye sima nêdo. Heq zonê ma ma vîr ra nêkero, keder gencanê ma nêdo. Amîn, amîn. Keder be to kî nêdo, ningê to, destê to wes bo. Heq razî bo. De haydi, ez kele xo bibirnê. Simanê mi ser. Misade bide mi, xatirê xo sima rê biwajîne. Apo, ti çîyê vana qida? Yok, yok. Ha, vatena to çin a? Yok, yok. De hadi, canê sima, canê sima. Hadi, jüvin vineme, jüvin vineme. Vahdet. Kamera ma akerdî yo. Qayît der o. Heh, de hadi. Ma pers bikerim. Keko ti xêr ama? Xêr mîyo de bê. Senîn a, rind a? Teşekkür ken, sağ ol. Tu weş be, Heq razî bo. Tu weş a can, tu weş a. Heq to ra razî bo, çimanê mi ser. Se derbaz beno rojî, ma nika kamcî welat derîme, ma rê ay vaje hala. Na saate ma rind mi, îdare kên mi. Îstanbul derîme, Karadolap Mahallesi derîme. Nika mahla na, namê na mahla meşhur a ma vajîme. Yanî hemû Tirkîya de ca bi ca êna zanitene. Namê îta çik o? Ay vajîme. Virende vate Saya Yokuşu. Saya Yokuşu. Înî yo, ma nika na dem de Saya Yokuşu derîme. Saya Yokuşu derîme. Ama namê nika Karadolap Mahallesi ya. Nika namê no pira Karadolap Mahallesi, înî yo. Bi tirkî, înî yo. Bi zonê ma çi vanê, înî yo? Zonê ma vanê Saya Yokuşu. Saya Yokuşu. Keko, ma hala ti nas bikerîme, ti kam a, kamîya xo vaje ma rê. Ez Hesen Bülbül. Hasan Bülbül. Evet. Ti kot ra wa, kamcî welat ra wa? Ez to ra tersen, ez van Hasan Bülbül vaj, to van Hesen Bülbül vazim, mi xo vaz Hesen Bülbül. Nê, nê, çiman mi ser. Ti kot ra wa? Ez Erzurum Hınıs Tanırköy yanî. Erzurum Hınıs Tanırköy yanî. Bi zonê ma Tanırköy çik o? Mirseyît. Mirseyît ra. Mirseyît. Çima ser, sarî ser. Ma hona nêşîme Mirseyît, înî yo. Ama ma guman keme, ma emser îlla şome. Îlla ki şome yanî. To söz da mi, vake ez sonanî, nasa nîşa, vake usar sona. Ama mutlaka so. Sozê mi soz o. Anîya nîyadoxê ma kî bizanê, ma şome Mirseyît, Mirseyît kî onceme, şarê mi Mirseyît kî qesî kenme. To sözê xo mîyarê ca, destê mi ra zaf wazeno. To rê tehdît kena. Ez kî sozê xo mîyarê ca nêtawren verê dukanê to ra ma vajîme. Vallahi doğru ya. Nêveran ra, hînî yo? Vallahi doğru ya. Mi nika qalê dukan kerd, wazen karê to ser kî ma qesî bikerîme, çi kar kena? Jü tekel bayê mi esto, işletmiş kenanê. Çand serr o xebetîna? 12 serrî. 12 serr o. Heq xêr kero ma vajîme. Teşekkür ken, sağ olun. Bereket bo ma vajîme. Qezenc, hetê qezenc ra memnun a? Wad îdare kenî. Îdare kenî, hînî yo. Heqa şikir ma vajîme. Şikir, tabii, şikir. Vatena to ma rê esta? Ser çend sima, ser çend. Canê şima weş bo. Canê sima weş bo. Heq razî bo. Ti kî weş bê. Sima tey tamî, ayaklarınıza sağlık, ellerinize sağlık. Şima ser, weş û war bê, berhudar bê, pîr û kal bê. Teşekkür ken, sağ olun. Ti kî weş bê. Ma îndî şonme, şilîye kî varena, ma to mecedîme. Teşekkür ken, sağ olun. Var olun, eksik olmayın. To kî weş û war bê, bimane weşîye de. Teşekkür kenane, sağ olun. Xatir bi to. Hadi şime. Bê. Verê çêverî kes çin o. Şansê min ala say. Wayirê çêyî. Wayirê çêyî. Kes çin o. Meymanî nêcênê. Se bikerîme? Orê şêrîme, kes çin o. Hadi. Nîyadoxê ma yê delal, zimistan o, serd o, şilîye varena, ma guman kerdêne ewro şilîye mevaro. Hama Heqî vengê ma ewro nêheşna, oncîya vartişo ewro. Ma Îstanbul derîme, taxe derîme, cêrenîme, hama şima kî vînenê kes çin o taxe de, na hay pê mi ra, miletên o, merdimên o. Hala ma nîya şîme, kam esto, kam çin o, na serd na da zimistan ra ma tever de, kam vîneme ke kes çin o. Aha, jû derezayê ma ha oca nişto ro. Ma bi xêr dî. Bi selamet, çim û ser ama. Sar çimê şima weş bê. Ronişê, kerem ke. Rica kena. Ti ronişê. Ti kî xêr ama. Bernameyê ma, ma vajîme. Se kena dereza, rind a? Teşekkür kon. Heq razî bo, Heq weşîye bido şima. Şima weş bê, ma kî benîme weş. Şima rind bê, ma kî benîme rind. Ma rind îme, çok şükür. Ma vajîme bernameyê ma, programê ma, sebata zonê ma rê, şarê ma rê, qomê ma ro. Ya, ya, ya. Ma şima rê rindîye, weşîye wazenîme. Teşekkür kon. Hala ma to nas bikerîme. Ez Erzurum ra wane, Tekman ra ne. Namê mi Rehman o. Erzurum ra Tekman ra. Ya. Çiman ser, sarî ser. Kamcî dewe ra wa? Ez Mergezer ra o. Mergezer ra. Ya. Çiman ser. Ez hemen hemen 38 serr o ma ameyme na memleket. 38 serr o. 38 serr o ma na memleket derîme. Xeylê waxt derbaz kerdo îta. Îndî bîya memleketlîyê Îstanbul ma vajîme. Ma yerlî îtayîm, ma yanî memleket Îstanbul, yanî yerlî îtayîm artık. Jû qese esta, vanê ke pîzê mordemî kotî bî mird, memleketê xo kî uca ro, nîyo, welatê xo kî uca ro. Memleketê ma kî hama hurinda memleketê ma, welatê ma qe çîyê nêceno, nîyo? Nê, nê, Heq nêkero, qe cayê nêceno. Îstanbul, se tenê Îstanbul ma, memleketê ma başka. Nîyo? Tabii canım. Şona yena memleket. Heq to de bo, Heq şeref de var kero. Hîrê aşm dena nanca înanê. Se kena memleket hîrê aşm? Wela Heq ez rahatsız anê, zaten ameliyat kerdîyanê. Derbasî bo, sağ ol. Geçmiş bo. Heq weşîye bido, şîfa û xêr bido. Sima rê teşekkür kon, Heq razî bo. Son mi hîrê aşm manê, hîrê aşm manê, çar aşm manê, tek nêmî ma se bikî manê, xo rê som hewa değişkin. Uca xo rê cêrena, nîyo? Ya uza nas cîranê vînena. Uza mezelê kalikê ma estê, pîyanê ma estê, ma ama ma estê, akrabê ma estê, cîranê ma estê, ma, yanî ma bîra dîne kenîme. Ma som yine vînîm, xo tek nêmînî. Şona uca qurbana xo sare birnena. E, tabii canım, son jaro ser, jaro ser. Evet. He? Ya. Peki ez wazen pers kerî, 38 serr o Îstanbul de çi kar kerd? Ez belediye de xebetîyane, emeklî bîyane. Bîya emeklî? Ya. Maşallah. Ha, o 14 serr emeklî yanî. 14 serr o? 14 serr emeklî. Çand serrî ya? Ez kotan 6 serrî. 6 serrî ya? Ya. Şima ser. Heq emro xeyrin, emro derg bido. Teşekkür konan. Heq kelevê sima kulî pîya nêdêro. Heq sima de vîro kî. Peki îta roj se derbaz benê? La Heq roj derbaz nêbenê îta. Derbaz nêbenê? Nê, nê, Heq derbaz nêbenê îta. Şona qawa yena mesela ma vajîme. Son mi, mi tabii ki be qawa beno, son. Xetê kay kena, kaxta kay kena. Ya o tabii ki her çi kay kenî, yanî xetê kay kenî, oyunî kay kenî, fetelîme, ma se bikîme. İşte, yanî ülke dünya o fetelîme, her şey beno. Domanî estê? Doman çar çênekî, di leyekî. Heq to rê verdo. Teşekkür kon. Heq kero doman asmanî. Zewejîye, bekarê, azebê? Çar çênekê mi mêrde, kulî zewejîyayî. Zewejîyayî. Ya, leyeko jû yurt dışı der o. çênek ve layek ra kî zewca, her kes şanê xo der o. Heq keder jü medero ma vajîme. Teşekkür, her kes domananê sima nêdero. Tornî kî estê? Torn estê. Ses hawt ten torn estê. Şima ser, Heq kederê înan medero. Heq domananê sima nêdero. Şome vatena to ma rê esta? Nê, nê, wela Heq bin teşekkür konane sima rê. Heq Teala sima de vero, Husên sima de vero. Bimanê weşîye de. Teşekkür konane. Çimane mi ser, çimane mi ser. Merhaba ma delal, ez timatim van ke malo Estemol o, malo Anqara o, miletê welatê xo terkito, şîye her guca, nîya vila bîye, axme bîye, ame gine ve Îstanbul. Ma kî ameyme suka Estemol rê, bîme meyman, kot derîme nika? Ali Bey köyü derîme, miletê xo de qesey keme. Dakile? Ma ve xêr dî. Xêr selamet, xêr amo. Xêr. Çimû ser amo. Bimene, sare û çimê to wes bo. Selamê xo. Sağ olasın. Xêr amê, çimû ser amê. Sare û çimê sima wes bo. Se kena? Weşa to, ti se kena? Sifte mua pers ken. Ora dima so ewk dan to. Axay ra pers ken. Aha. Bêr axay ra. Kam ra? Vinde. Axa o, no axa o. No axa o. Axayê min o, axayê min o. Axayê tu yo? Axayê min o. Heq to rê verdo, ma tu çik a? Ti kî xanim a? A kî cinîya tu ya? Vaze, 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 a kî cinîya tu ya? A kî cinîya xo ya. Çirû, Heq bo ke sima rind kerdo, Xizir bo ke. Endî dewr yê cênîn o. Camêrd endî şî. Zaman koto dîno, ma se bîme. Mecbur ma kî ma amey. O axayê min o, axayê min o. Cêra nêkero. Mavênê sima rind o, rind nîyo. Mi rê hên vaze. Namê mi Hesen o. Hesen o, sare û çimunê mi ser. Yê to moa mi? Ê mi kî Asya. Asya. Asya şey. Mavênê sima, wertê sima rind o? Wulay zaf rind o yanî. Heta nika sorunê ma. Haştî sima ankî hêrêdanî. Ci ra zaf hes kenane. Ti ci ra zaf has kena? Ez daye ra zaf hes ken ama axayê min o. Ez ci ra has nêken. Aha. Nîyajîya mi to ra has nêkena. Ê, vana. Mêrdê to to ra has nêkena? Nêkena, ez nêkena, ez daye ra hes ken. Ez daye ra hes ken. Ti ey ra has kena? Ya, ya. Ya. Ha, ey ra. Tabî ey ra zaf hes kena. Ya, ya. Hadi. Siro ke sima şî alışveriş kerdê, ti ve Heq kena. Ana qesa mi, ana persê mi rast mi rê vaze. Pê destê daye cêna? Wele ez daye ra pers ken, dest ca ma bir xo çi cêna bizê. A kena ma çi beyan kero, ci rê cên. Nika pê destê daye nêcêna, sima ke şî alışveriş, şî çarşî? Ma mecbur ez kun armê daye da. Kuna armê daye. Ma axayê mi nîyo, ez nêkun armê. Îzne dana ci qeda to bijêne. Nê, nê. Ez nêkun armê. Nê, ez wayîr pir talba nêkun armê de. Ha. Nêkun armê. Ya, ya. Sima kot ra ya, ala mi rê vazerê. Ma Erzurum ra yîme. Erzurum ra yîme, Tekman ra yîme, Mêrgîzer, dewa ma Mêrgîzer a. Ya. Ama îta kî Îstanbul de vindeme, Ali Bey köyü Sayakusu de. Apo delal nîya vindero. A xo meçarne. Tamam. A xanima xo rê çîyê vaze ha. Peki, o xo nîya çarneno, a xanima xo rê nêheredîna. Vaze xanim nîya vinde. Xanim, xanim to zê. Qa, ay xinamîya min a ha. A, uza ra yena xinamîya min a. Hadi, oxirê xêr bo yîne rê. Oxirê xêr bo. A xinamîya min a. Ha, ti kî Erzurum ra wa? Ez kî Erzurum ra ne, meydan ra ne. Dewa meydan ra wa. Ma şîme uza, miletê meydan zof rind vî, zof meymandar vî. Îta ra selamunê xo rusnen dewa meyman rê, dewunê Erzurum rê. Hetê Tekman rê, hetê Xinis rê. Her kes rê, her guca rê. Amêro, a şêro, raa xo ser şêro. Ez endî xatirê xo sima ra biwajîne. Heq şerefê sima var kero. Heq sima ra kî rajî bo, Heq sima ra kî rajî bo. Heq var kero. Heq pozxinîye sima ro nêdo. Heq rajî bo. Sae ke ma simito. Sae ke ma çayê sima simito. Sae ke ma nona sima werdo. Ha, çimî ser, sarî ser, Heq rajî bo. Sima xêr amê, çimî ser amê. Xêr bivêne. Wertê xêr de bivêne sima. Hadi xatir be sima. Bira, evet bu bira. Hala telefonu kapat ki. Ne? A, ne, nîya biçarnî, nîya daha ne wes. Reklam esto, reklam. Reklam da, bu şapkamı düzelt ya. Aa, böyle çok güzel. Ver şu şapkayı bana. Kolay gelsin. Sağ ol, hoş geldin. Hoş bulduk. Kolay gelsin. Ben Kürtçe bilmiyorum. O Kurdî nêzaneno, Zazakî nêzaneno. Nasılsın, iyi misin? Teşekkür ederim. Sebî. Sen nasılsın? Heq razî bo, ma kî rind îme. Hele adını söyle bize. İlhan. İlhan, ti çi roşena? Çi hêrnena? Anlamıyorum ki ben. Ne satıyorsun, ne alıyorsun? Ben hurdacıyım, demir alıyorum. Ti zonê ma qesey bike, ez biçarnî Tirkî. Tamam, ti tercüme bike. Heya, ez tercüme bikerî ya. Tamam. İlhan bira, roje de çiqa qezenc kena? Günde kaç para kazanıyorsun? Belli olmuyor. 20, 30, 50. Maşallah, Heq bijêdno. Allah arttırsın. Zafer çi hêrnena, çi cêna yanî? Daha çok ne alıyorsun? Demir türü arıyoruz. Ev eşyaları. Asin, hînî yo. He. Peki ez vajî, kamcî dahîna zaf pere keno? Asin, ma vajîme çelik, bakır, kamcî zaf pere keno? Diyor ki, çelik mi, demir mi, bakır mı, hangisi daha çok para ediyor? En çok şu durumda bakır çok para eder. Bakır para ediyor. He, bakır degerlî yo ma vajîme, nîyo? He? Değerli. Bağlı yo, nîyo? Degerê zerrn der o. Altın değerinde. İlhan, sayılır. İlhan, roje de çand saat xebetîna? Günde kaç saat çalışıyorsun İlhan? Günde bir 10'da çıkıyoruz. He. Akşam 4'te paydos. Maşallah. Oo, ti ma ra dahîna şenik xebetîna. Sen bizden daha az çalışıyorsun, az çalışıyorsun. Senin işin iyi diyor. Biz diyor mesleğimizi bırakıp da bu işi mi yapsak? Ya şimdi bizim işin de şöyle bir durumu var. Sabahın 8'inde çıksan kimseyi bulamazsın mahallede. Akşam da millet işinde. Soner yani, gunek o feqîr. O yüzden yani bu işin de bir kuralı var. Masa pers ke, çiqaş ra gureto? Na çik a, na masa, na masa çina ya na? Bu masa 1 milyon lira. He. Milyon lira. Milyone, 1 milyon. Vaze ke 2 milyon dame to ma de. 2 milyon mi de çin ê ya. Çin a? Mi de perî çin o. Ti ve Heq kena. Ke cêv tolî yê. Ke gonîya mi to ra bo. Cizdanê mi perê mi xelesîye ya. İlhan, ti Çiğdem Xanî de roportaj bike. Tamam. Ti se kena? Şima qesey bikerê. Hala, hala. Hala bota şo, bota şo, bota şo. He. To rê Tirkî kilam, to rê Tirkî kilamî vajî. Ya ez arebe cên şon. Gune kero, gune kero, gune kero. Şima kilamî. İlhan, araba gitti. Araba gitti. Bakır roseno ma rê, ha. Tamam. Sonerê ma karo de rind dîyo. Ha. Elimizde görüntü var, ne olsa bir şey olmaz. Soner nîya vaze, Soner vaze ke. Kanê sima ke estê biyarê, kanê sima ke estê biyarê. Ero kan, kanê demir, kanê tew. Şapkamı alabilir miyim? İlhan, ne? Şapkamı alabilir miyim? Vallahi ben bunu çok beğendim. Bunu vermem sana. Vermem. Ben bu şapkayı sana vermem. Sen bilirsin. Ben bilirim. Araba gitti. Vermeyecektin. Araba gitti. İş gitti, para gitti. Şapka da gitti. Ne olacak? Patron beni işten kovar. Vallahi patron işten kovdu bu çocuğu. Kurban olum sana. Hadi gidek, hadi gidek. Eldivenini çek, ya çocuğun arabasını getir. Arebe lazek biya. Gune koro. Bu de. Tamam. Bije arebe xo. Biçarnime, biçarnime, biçarnime. Biçarnime. Ya çarna. Ha. İlhan gel. İlhan gel. İlhan gel. Ha, bê naza, bê ta. Çiğdem, to kî şi. Hey! İlhanê ma. A nîya, gune nîya bo ya. Hadi. Oxir, ya bu, tövbe, tövbe, tövbe. Xuye keno, xuye keno. Nêwazeno. Oxir bo to rê. Bide şêrî, bide şêrî. To rê qewete bo. Hadi, oxir bo. Sana kolay gelsin. Sağ olun. De haydi so. Hayırlı işler. So. Ya, de mi sewqa gure, sewqa çina. Hadi. Hadi güle güle. Hadi. Hadi bê ma kî ver bacım. Ver bacım. Nîyadoxê ma yê delal, nika na dolim de, na dem de ma vajîme, lê mi de jü nasê mi esto. Mi pê gureto, wa meremo, dê de qesî keme. Keko ti xêr ama. Orte xêr de bo. Şima xêr ame. Xêr mîyan de be. Çitor a, rind a? Heq razî bo, na do îdare kenîme yanî. Na saat îdare keme, nîyo? Ti qey xo nîya zixm pişto tera? Ya ez newes a, sewa de ya. Newes a, wiş çimê mi kor bîya. Geçmiş bo, derbasî bo. Çikî ti esto? Ya ez tayê ewk bî, emeliyat bîyane. Çi wext emeliyat bîya, xebera mi qey çin a? Heq buna ke ez a roje emeliyat bîyan, tayê ewk ya. Qorê mi de kunê vecîya bî. Qorê to de zaf, zaf geçmiş bo. Qe xebera mi çin a ya. Ya kes to ra nêvat. Kekê Hesenîk mi rê çî nêva? Va kes ra nêvajî de. He, tamam. Cawo de pîs de vecîya bî seba de. Tamam. Nika ma to nas bikerîme, namê xo ma rê vaje. Namê mi Henîfî, soyadê mi Polat. Henîfî Polat. Henîfî Polat kam o, kot ra o, kamcî mintiqa ra o, ma rê vajî. Ez Erzurum ra, Emlige ra wa. Erzurum ra? Pîyê mi Varto ra wo. Hala vende, vende, vende. Ti mi ra as dolime va ke ez Varto ra wa, ez Lolij a. Ya ez Lolij a ne tabî. Nika kî vana ez Erzurum ra. Doğum tarihê mi Erzurum o. He, ti Erzurum de bîya. Nîyo, Erzurum de ma xo ra bîya. Nîyo. Hama ma vajîme, ewkê to, eslê to Varto ra yeno. Nîyo. Varto ra yeno. Çi weş, çi rind, çi rind ke Varto ra yeno. Keko Henîfî, ti çi kar kena? Zaman se derbaz beno? Ya na taxa şima. Emeklî bîyane. Yanî xo rê qewa şona dolum dolum servîse oncenane. Öyle xo rê meşgul bena. Heq to de bo, Heq karê to raşt bero ma vajîme. Na taxa şima qey nîya serdin a? Ya taxa ma. Ma îta zaf cebedîyayîme, ewro amayîme îta şilîye şepelîya çamur a. Taxa ma açıq a ya. Hewayê xo weş o ya. Taxa şima açıq a. Tabii canım. Cayê xo berz o, hînî yo? Tabii canım. He? Cayê xo rind o ya. Cayê xo rind o. Top sahası ma o zaten. He, taxa xo ra memnun a? Tabii, tabii, memnun a. He, cîrananê xo ra. Kulî cînarê ma yê, qewmê ma yê kulî. He? Kulî qewmê ma yê. Pêro cîranê ma, qewlê ma yê, qomê ma yê, nîyo? He, he. Vartocî yê, ma vajîme Erzurumcî yê, Dersimcî yê, Sêwazî yê, Erzinganî yê, hînî yo? He, kulî henî nê. Çi rind, çi rind. Heq şima jumîn ra mekero ma vajîme. Amîn, amîn. Cê ra mekero. Çîyê vana îta ra Erzurum rê, Varto rê, nasa rê, cîrana rê? Kam ke ma sêr keno, kulîne ra selam kenan, destê pîlû, çimanê qijû de lew kena. Lew kenanê. Selamê to çimanê ma ser, sarê ma ser. Ma kî to rê zaf teşekur kenme. Seba nê roportaj ra, qesîkerdiş ra. Sağ ol, teşekkür kenane. Bimane weşîye de ma vame. Sağ ol, sağ ol. Destê xo kamera rê bihejnê. Herkese selam. De hadi şorî. Kamera kapan bê. Ma kî xo rê şorîme. De hadi. Nîyadoxê ma yê delal, şima kî zanê ma va ke ewro serd o, puk o, şilîye varena. Na semed ra ma xo eşt zerrê ewro, ka qave derîme. Lê ma de yew mordem esto, ma ê de ma, ez û de ma se keme, bilardo kay keme, nîyo? He. Ka dora min a. Kerem ke. jû. Kay bike, cîgeram, kay bike, fek piro de. Heya, qey kay nêkerî ma, hênî yo. Heq do ma, ma kî xo rê kay bikerî, hênî yo. Kay bike, qida. Çîdem, ti besî kena bê kay bike? Nê, gore mi nîyo, ti kay bike. Ti roportajê xo bike, ma xo rê kay bikerî. Badê roportajê xo ke. De hadi. Bira rind kay bike ha. Kay kero? He, ti kay bike, ti rind kay bike. O to xapneno. Kerem ke, dorê tîya. Keko Kahraman. Na jû. Ti kamcî mintiqa ra wa, kamcî welat ra wa? Ez Sildiz ra wa. Ti kî Sildiz ra wa? Heya. Îta ma vajîme zafêrî Erzurumcî estê, hênî yo? Ke kul Sildiz ê. Ê, çima ser, sarê ser. Aw, roştî Sildiz ê, kulî Sildiz ê. Her kes îta Sildiz ra wa, hênî yo? Ya. Çiqa rind, çiqa rind. Ha, nê, qatî, ti kî piro, nêşkîya piro de, hênî yo? Ya. Demek ki însan osta bo kî, yanî rê esta qe nêşkîno besî kero. Tanya. Ha. Var, onu da sen yap. Se bikerî. Îşte, to ra museme. To ra museme. Bimuse, bimuse. Çîdem, hala ti kî bê. Nê, nê, ez îta nişt ro qerar dan ci. Kam rind kay keno, kam rind kay nêkeno. Şima jurîyê ma vajîme, hênî yo? Ya. E, tamam, çimanê ma ser. Sare û çimê to wes bo. Ê to jî, ê to jî. Waya min a delale. He? Waya min a gozel o. Heya. Nîyade? Waya min a gozel. Sima çinay ser kay kenê, Soner? Ma çinay ser kay keme, ma pero ser kay keme. Pero ser kay kenê? Heya. Dûr o, dûr. Yî sira xo, yî ke sira xo vîyarna ra sira ma der a. Zaf ew zixm da piro ya. Zê qurşîne. Zê qerşune, hînî yo. Sima kay bikerê? Heya, ma kay bikerîme, şima roportaj xo bikerê. Heya, beno, beno. Çima ser, Heq razî bo. Şeytan masa sima ra kêm nêbo. Şeytan? Çiyo ke qesî kena ya. Vajî şeytanê şima bol bo. Nê, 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 masa ra kêm nêbo. Mi çiyo de rind va. De haydi qewete bo sima rê. Heq razî bo, şima rê kî qewete bo. Dora min a? Bira. Vaz. Î ho rê kay bikerê, ma dest bikerê. Sêr xo rê kay. Topa tu to rê bi, topa tu to rê bi, tamam. Namê mi Ali. Soyadım Kaya. Ali Kaya, sare û çimê mi ser a. Teşekkür kenen. Çok sağ ol, teşekkür. Sima xêr ama, programê sima xêr bo. Rind ke ama îta, ma zaf sevinmiş bîme, sima de röportaj bikime, görüşmüş bîme gerçekten. Îta jî ma ke esto. Ondan sonra ez Sildiz ra wanî. Îta ez, teşekkür kenî. Ez Erzurum Sildiz, na qewa, qewa Sildiz ra. Qewa mordemê ma wa. Ma kî arada bir êm îta uğramış îtay bemî. Ha, işte, mesela, işte millet işte, tay gececi o, tay emekli, îta mesela, îta eğlencemiş, eğlence benî. İşte sohbet kenî, okey kay kenî, kağıtu kay kenî, hayn zamanı xu geçirmiş kenî. Ya, ma mesela, milletî xu, milletî dewa xu, baxsican nîvnemî, yan veyve de, yan qewa de, yan dernek de, yan sunet de, yanî ceneza de. Yanî ceneza, Heq medero, Heq ceneza, amîn, amîn, Heq roza êno medero ama arada bir eke çîyo ênen kî bir görüşmüş beme yanî. Mesela dernek toplantısı çîyê kî bu, milletê ma no konu de zaf duyarlı yo. Veyve de kî, cenezo de kî, sunet de kî, aro jumîn zaf duyarlı. Jumîn ca nêvedanê. Sonê dewe yenê bira. Sonê, nika miletê dewa ma eke bî amnan beşinci ayî de kulînê emeklî kulî sonê dewe. Ya. Uzka xo rê ban virastî, terefê dewlete ra ci rê konut ame virastenî. Ondan sonra tabii Heq racî bo. Mesela sonê ya, sonê xo rê adetê xo yê ver, uzka yaşamış benî. Sonê jaro ser. Ondan sonra veyvî benî. Na qese ser o to ra çê pers kerî. Ti vake ke Gore adet tore xo ser. Ya. Ya. Gore adet tore xo ser yaşamış beno uza de. Ma sima ke suk der ê, sima ke Estemol der ê, yê ke teber der ê, yê se kenê? Adet tore xo onca raa xo ser sonê nêsonê? Tabî, îta kî mesela ma raya xo, adetê xo, êkê xo ma vîn nîkemî. Raya ma raya Hazretî Alî ya. Kesinlikle ma kî, pîyê ma kî, kalikê ma kî ma hîn aşılamış bîmî. Ma ra dimîk î kî bêrî, î kî raya ma üretmiş kenî. Mesela îta ma rozê 12 îmamî kî cenî, ma asma rozê 12 îmam dirme. Her keşî rê xêr be, evet. Mesela ma îta aşûra xo kî damê, raya xo kî yürütmüş kemî, raya pîrê xo kî yürütmüş kemî, raya jaranê xo kî, raya Hazret Alî kî yürütmüş kenî. Teşekkür kenen, ez kî programa sima kî xêr bo. Heq razî bo. Ewro sansê sima bî, sansê ma bî. Teşekkür kenen. Silîye vora, silîye vora, xo rê silîye qewa. Olsun, olsun. Îta çok sağ ol, teşekkür kenen. Ma vajîme ewro nê bilardocî, nê kayê ma ser, ma belkî transfer kenî. Ma şome Amerîka de bilardo kay kenî. Ma kî mesela, eke bî amnanî bêrê dewanê ma kî, mêmanê dewa ma kî, ya. Ya. Bira Alî vano ke sima rê silayî ya. Dewa ma Erzurum Hınıs, Sıldızköy. Bêrê haten dewa ma, coğrafya ma de dewa ma zaf ê. Erzurum, hetê Erzurum de Hınıs, Hınıs bölgesi de Sıldızköy, Çatkale, Kazançı, Mergzer, Mirsît. Î kulî dewa Alevî ma yê. Mesela sima ke amê uska kulî bêrê uska mêmanê dewe bivê. Kulî jarê ma estê, ewkê ma estê, adetê ma uska sürmüş, kulî Alevî, kulî ma rê yabancı nîyê. Sima kî beklê kemê, bêrê uska misafirê ma bê. Ya, ya. Mi kulî sima ra vatî. Herkese, kulî, herkes rê kulî selam rê. Çiğdem. Vaze. Se bikeme? Ha, se kenime nika? Ha, ha. Waxt nê, nê, xatir nê, nê. Ha, se bikeme? Kar xelesîya. Niştme ro. Ya. Çayê xo şimenme. Nîyo? Ti hata ke seker ci erze, hata ke tev de. Bîna xo cênme, nîyo? Haydi bîna xo bijêrime. He, vinde ma şerefe bikerime. Şerefe bikerime? He, şerefe bikerime. Aha. Şerefe çin a? Çay o, nîyo? Tamam, çay. Çayêk çiqa weş o ya. Helal bo. Nîyadoxê ma yê delal. Ewro kî îndî waxt xelesîya. Ma dewê Îstanbul ser ewro çerexîyayme, hînî yo? Cêrayme. Kamcî dewe de bîme? Dewa Alîbeyköy de bîme. Bi tirkî êno vatene. Îndî ewro kî ma ra honde. Şima bimanê weşîye de ma vame. Onca yeme. Hata no waxt şima wertê xêr de bimanê. Ya, raştî kî hênî sima wertê rindîye de, wertê rindekîye de, wertê gul sosin de bimanê, some tepîya yeme, tepîya çewunê sima rê jê timayen beme meyman. Hata o waxt, xatir be sima. Xatir be sima.